Chanyang ihsa te khyowünungba hiroh-i thapcheh ihnü khimüchire. June ke 2023, Thursday bekhyah 9 AM. Nü thingke, Khrista kukhi külüpchiba la khingkurü nohlüm, Choyo Shati 22:6. Pümji anütpü tsü ithsanung. Atsüyo dangkhidangnang Mrs. Ayangla Lingrichen, anengse, abi nengse Church Area langnürü, Mrs. Mürila ko Mrs. Tsopan. Amübü anengse jünung Miss Libisela, Women Pastor. Nü thingke, Christian kukhi külüpchiba khingkurü nohlüm, achoto Mrs. Tsabila Lithola rü athrato. Chanyang khyowünung hiro lile. Hallelujah, hallelujah. Tamüranü Kibuba Jisu. Thanü hiba singdong tolo Christian kibong khanü tetsü kha tenyak tsü kuba singdong tolo yangler Kibuba onuk ya kitaki tetün zoknungi tatün dashi nai yaryang nai len anyang Kibuba Jisu hiba singdong nung ui naka singdong nung ata lir Kibuba Jisu. Kündenür ya anyir, misar bangla o chumbir ya anyir, la ya zanga chunga. Nai tümaba chenjang nung len anyang nai müwajang, parnok achanga onok achunga, tesentebür tüma chunga, tümüwa tsüngu tetsüsa, nü ain tashi aki semdangang ma. Ati number mayo wariang ronung, amübü anengse jünung, Mrs. Libisela, sami sanung nü tepang pekhacha. Nü choa kong, chiri kong, wa chi kong, amüdongrü wa Tsingrang, nü khyang tu, akhudiba anengse ko aye chire, müiba wa Tsingrangba. Nü yo amüi, nü yo amüwanung, nü yo achomang la. Chini da chira kang riki kang cho kiki rode. Tsingrangba ihrü binung teuche. Nü khyang tu anengse chire na he, müiba wa Jisu. Ihrü khyang akang tsa yi yo ko chicho tu mah, ta nyesela. Nü Tsingrangba rü amüwanung, thangchinü ihrü kukhi la ihrü kang la müwajüde. Wa Tsingrang nü khyang anengse chire na he, amüsa la wa Jisu, iba nyesela. Hila nü chah yingtsülarüti la, Abüdongba Jisu, akang kukhi kang nü müwajüchoba la nü. Abüdongba Tsingrangba le sü künyang mong pisina. Kuthsi, kuthsi koro, lang papa biba, akang amübüti aro, ro nü nü mükoyade. Yuri amübüti apüm tsü, nü Khrista nü khyüchochi Ihsa hiba pari ayong hütsüta Christian Home Week konü kyonü akoh ngunü royale ko adesü chünyangsü mütozah hiba thapchila yutsilarüti Abüdongba chahnü amüwanung ngunung e konü khütoi zaronü liro ihsa apümnü dangkhidangnangnü hütsüta Tsingrangba yu khüdu nyichoba tsinung mükapnung. Ihnü pathsa chünyang hila azengtacho khütang hütsüta pathsanü apalangnü hiro changnanung tu mühle. Tanyesü Tsingrangba yula tu thranü liro ihsa apüm te lede yuchinü liba, müdhenü liba hütsüta ihsa te yutse khüdu anyünü remind thsanyüre. Ihnü quotation khüdu, Proverbs khüdu hita khinyüre. Hila hi George Herbert nü yochoba, George Herbert nü yochoba lile. Abinü yoba tsü, "One good mother is worth 100 schoolmaster" konü yonü lile. Atpa khüdu tsü khütang awaba ko khütang atungte atsauba. Tsi khüdu school masters mah akang school teachers tenü, hütsüri tenü, atpa khüdu tsü atsaubai, awabai konü, hütsüta abinü quotation khüdu hi thranü lichoba ihsanü wathrala ngure. Chünyang ihsa nü thingke mahkhang la yunü chonü liba tsü Khrista kukhi külüpchiba la khingkurü nohlüm. Ihsanü hiba yunü yodenü khütang tsitsanü ihsa changthsanü understand khüdu nyichehnü rosohrübai. Ihsa khingkurü tsü kukhi külüpchinü liba mahkhang la kukhi nengdang phamüling kyonü liba khingkurü khüdu thsasohnyüba hi, hiba yunü chonü lile ko hütsüba yunü la trotanü azengtacho ihsa te throchehjüba tsü Choyo akhi 22 ayung 6. Hütsülanü chakehnü ihnü akhi kyalangnü tsüta changdanyüre. Ihsanü akhudiba nohlüm kukhi nengdang nohlüm hütsü nengdang müchangnü ede khingkurü nengdang ihnü tsüta akhi kyalangnü yonyüre. Ihsa khingkurü nengdang hila lipodenü Tsingrangba-nü khingkurü hisü atsauba lanü athingtang atsa atsa pümdrong atsa külüpchoba thrichoba ihsanü ngure. Genesis account la ihsanü thing müdhekhang la, Tsingrangba-nü ning ko alimih külüpcho, ko hütsüla ning michah rüchinung nengdang, alimih michah rüchinung nengdang, kihla lisohnung nengdang kangza kangnungti lüpcho apüm tsü thricho, ko adesü abinü hiri thriba, hiri külüpba khangla, hi thingyehnung nengdang nyitsarü tsatale konü abi kyochola, Tsingrangba kyochola thalinü hütsüta athrerü khüdu Tsingrangba-nü külüpchoba ihsanü azengtachola khütang tsitsanü ngure. Hütsüri külüpkaba, hütsüri thrikaba khangla Tsingrangba-nü thali müpisa, müpisa hütsüekonü athrerü te müshüm linung nengdang khingkurü khüdu külüpbai, khingkurü khüdu thribai konü Tsingrangba-nü hütsüta adrongcheh kyonü hütsü abinü khingkurü hisü, ihsa khingkurü hi tsü külüpchoba ihsanü Genesis 2:18 following la thingkhang la hütsüla khütang tsitsanü ngure. Hütsüba khingkurü külüpkaba adela ihsa khingkurü thriko külüpko hütsüba khangla abinü hütsü külüpcho hi külüpcho mühle. Ta ihsa khingkurü thriko completed. Apüm tsü adela thrikako thümko. Hütsüba nyümongtinü ko hütsüba bekhyahtinü ihsa khingkurü hi tsü, khingkurü hi tsü khütang awaba, khütang akhichila, mahkhang la khütang amii liba khingkurü konü tsinü, bichinü ko khingkurütinü hütsüba Genesis account lanü tikehba khangla nohlüm atsauba kyonü rochoba azengtachoba badila ihsanü ngunung. Hütsü kyonü hila ihsa khingkurüti, ihsa atüvati kukhi khüdu atsanü lisohnung shilüm, kukhi khüdu akhüm lichikehnü, kukhi khüdu tsü atsa atsanü lungnyepnü parünü thing mükyahnü linung tsü ihsa khingkurü chah kehleko. Ihsa khingkurü chah Chiya atsa kinung tsatale. Ihsa khingkurü chah lümlong abi sa tsatale. Khingkurü pisa licho khunü. Khingkurü chichümnü licho khunü. Khingkurü lümlong aze licho khunü. Ihsa khingkurü tsü khütang atungde ihsanü lümting khangla kuhi atsa khüdu kangnung. Hila Tsingrangba-nü athrerü khingkurü apümrü khyang tsü lümlong akakya. Nüsü, ihsü, athrerüsü, azarüsü, azirüsü, apüm tsü lümlong tsü khütang pisanü müwajüchoe. Lümlong tsü pisanü müwajüko, khütang atsitsa müwajüko, tanyisü hila khüdu yoba tsü. Khüdu yoba tsü, khingkurü khyang tsü la pathsa ala thali anyicheh khüdu jüba tsü, parü thsaba, parü waba, parü tsata, parü tsata mahkhang la parü chongcha, tingchehba, tingchehba hi tsü, ihsa khingkurü khyang ala sure, ihsa khyang cho lile konü yore. Parü tronyaba, parü tronyaba. Hütsütari tsü ihsa khingkurü khyang tsü ala, hiba chigi tsü ala ihsa khyang chonü lile konü yore. Mahkhang ihsanü yuchire. Ihsanü example, khütang tsitsanü, hütsüta ihsanü lede kude pachehreba. Kude pachehde, khürü bakers rü hütsüta chingki chinangrüti linung, ihsa threlarü müchang würebae. Athrerü khürünü la hütsüba chingki chinangba, mahkhang la hütsü chongchanü yüpchonü liba tsü, athrerünü zanü, aya, ba mülümre. Ta ihsa khingkurü tu tsünü thingba khang la, aya, chongcharü thsae. Mahkhang la, oh, hi atsa kile. Mahkhang hi tsü kuthsi tsatare, tsuba yongba tsatare konü, ihsa khingkurü tunü zanü parü atsa tingchehba. Parü tsata tingchehba. Hütsüba chigi tsü ihsa khingkurü chah tsü pathsa chonü lile konü, hütsüta ihsanü nyichehre. Khingkurü hi tsü kukhi la missionary atsa khüdu thsanung tsatale. Kukhi la missionary atsa khüdu thsanung tsatale. Hila thali khürü amüdherünü thraba tsü, since God could not be everywhere, so he created mothers. Konü thranü lile. Tsingrangba tsü apüm la müwücheh, hütsüekonü Tsingrangba-nü khingkurü khyang külüpchoe, khingkurü khyang thrichoe konü hibai abinü yoba tsü, Talmud-nü yochoba, abinü hütsüta yonü lile. Hila ihsanü nyichehnung tsü, Tsingrangba tsü apüm la müwücheh, hütsüekonü abinü atwa khyang, mahkhang khingkurü khyang tsü külüpchoe konü yoba tsü. Atwa hi tsü, Tsingrangba müli ihsa tsü, ihsa atwa khüdu, mahkhang ihsa khingkurü khüdu tsü, Tsingrangba müli nü ko ih külüpchoba, ih thrichoba, nü thrichoba lile, ihsanü anyichehnung hütsü lile. Ko tsuzarü tingyehnung nengdang, nirü tingyehnung nengdang, lüpcho apüm la phalarünü nguchinung nengdang, ihsa khyang tsü tase, tase chonü lile konü yore. Hütsüekonü, ihsanü, tsuzarü kukhirüti te, lüpcho apüm la adjust thsanung tsatale. Physically, mentally, morally, lüpcho apüm la ihsanü adjust thsanü linung tsatale. Ko Tsingrangba jingte nü tsurü ko nü ni, ini, itsurü apüm tsü hütsüta yangthsa atsa lanü, lümlong atsa chonü, Tsingrangba traba la nü müsusohnung ihsa khyang sü hütsüba tase chonü lile. Arüh thsamehcho la, arüh nguchimehcho lanü, arüh ihsanü correction chonü, müchongchichi chonü, rüsinü hütsüta linung khütang atungde lile. Hila, thali Choyo akhi 29 ayong 15 la. Proverbs chapter 29 verse 15 la yonü liba tsü. Mülichichaba ko rüsiba tsü azarü nengdang atsa, ta azarü khüdu tsü müdhepü pehjükhang atwa khyang asha hirojüre. Khütang tsitsanü Tsingrangba yulan ihsa te yonü lile. Rüsinung ko mülichichanung, müchongchichanung tsü ihsa atwa khüdu phamüling, ihsa atwa khüdu khemüling ko ihsa yo responsibility khüdu lile. Tunüo khang ihsa hila chünye adrong dikehre, ihsa tsuzarü rüsinung ko ihsa tsuzarü tsingyunung müli ihsanü. Tunü khüdu thsamehkhang, tunü nguchimehkhang la arüh khyang mülichichanung müli. Tu mütsa, tu mütsa, tu mütsa arüh ziba du müdhenung re, arüh ziba du, arüh changsan ta lümcheh ronung, müdhenü ronung kon. Ihsa adrong, even ihnü minü hütsüta yore. Ihsa apümnü hütsüba yu tsü yore. Tanya hütsü mah. Tsuzarü te yüpachinung, atsa kangsohnung nengdang, lümlong atsa jünung nengdang, yüpachinü hütsüta yoba tsü. Tu mütsa, atsa kangsohnung nengdang yüpachi, atsa kangsohnung nengdang, ihsanü tsingyunung tsatale. Tsingrangba yunü yocho kyonü. Ihsanü tsuzarü tsü pehjü khangla, khangla, akhubo zero de, ihsa khyang tsü asha hiro jünung, ko hütsü tsü atwa-e konü yonung. Atwa müsitsacho kunü, khingkurü müsitsacho kunü, hitsü asha hiro jüre konü, nü chah ko i chah tu mütangnung. Hütsüeko müzanü ihsa khingkurüti, ihsa müzanü tsuzarüti nü müsunung tsü khütang atsalang lile. Ade i yo weakness khüdu i kukhila. I tsula ta anyüh, Sangtam sü müchorübai, Nagamese sü müchorübai. Hütsü, arüh jang thsanü ta athu yu du cho kang berübai. Hütsü adela, apümrü tsünü i khyang du mütangrübai adela, atwa müsitsaba ne, hi atwa chah kehle, nü chah kehle, nünü ihsa yu müshikaba tsünü, ihsa yu mütoyoba tsünü, hi hita thsasohrübai. Mütsa, hi mütsa konü, i mütangrübai re, au khyang mümütang, i chah mütangrübai. Hütsü roh-i tsü, nü tsuzarü, lang khüdu mütsade, lang khüdu mürase koba, mümüchongchijüba, abi amütsa kangde, hütsü sü thali müwünung, nü ko i thali du ronung, nü ko i chah du mütangnung lile. Hütsünü ihsa khingkurü hi müzanü, hütsüta tsuzarüti, nü khyang ko i khyang asha hiro müjüsohnung nengdang, ihsanü müzanü tsuzarüti khakümnung tsü khütang atsa ko khütang adongde lile. Hila tsuzarü khakümnung ko atsa la zichehsohnung tsü ihsa ata nguchi lile. Samuel, First Samuel, ihsanü Bible study adela kyonü khütang anyicheh amüla linü khütang tsitsanü tsiyale. First Samuel chapter 1, verse 21 till 23 la ihsanü hiba wathra la tingkala Hana yukheh ihsanü ngure. Hana-nü abi tsurü hi khütang Tsingrangba trüba la ko turüti trüba la Abüdongba amüi la zichehsohchoba. Abüdongba trüba la nümüsuchoba ihsanü hila Samuel wathra la khütang tsitsanü ngure. Abükyünü khode ihsanü First Samuel 1:21, 23 tsü la ting müdherünü. Abükyünü hütsüta khode Elkana-nü mübünung nengdang Shilo lang arüh rong ihsa sako hiba hi mübü tsü kang mübü jüba la tsü ihsa wünung rong konü aninü tsicho. Tanyüsü abükyünü müwü, ih müronung, ih hi khakümba, hi ziba khanglang tu, ih hütsüla ronung e konü abinü müwücho, abükyünü müwücho. Adüzüba tsü, tsuzarü atsauba lanü akhudiba itsurü tsü atsa kangsohnung, akhudiba itsuzarü tsü, hiba Samuel hi tsü Tsingrangba jingtronü, mahkhang la nyitsarü jingtronü, müdhenü roba atsanü rüsenü kangba khanglang tu ihnü hütsüla tsü wünung e konü abi la siking la hütsü licho kunü, abükyünü rikochoba. Ihsa hila khode ihsanü hiba hi tazo thingrünü, ihsa hilang kamadeosü, parü khyang yoba jüba, parü khyang yoba jüba, khüdu babysitter hiro yoba jüba, nünü thinü, ih wünung, ih hütsüla nguchi lile konü, ihsa hilang la hütsüta thsaba wünung e. Nguchinung e, tanyü Hana-nü, abi babysitter müthsata. Azarü thingyerü müthsata. Abükyü jang thsanü, hiba tsuzarü, hiba Samuel tsü, atsauba lanü rüku, Abüdongba jingtronü rüku müsuchoba, ko zichehsohchoba, ihsanü hiba wathra la tsü ngure. Hila khode ihsanü thalinü choyo akhi mükyüba taku ayung thüre thünye la. Hütsüla tsü khütang tsitsanü yonü lile. Nü tsurü rüse ko nü künyang linung. Abinü asha mühiro jünung. Ihsa tsuzarü rüsenü likhang la khodesü ihsa tsuzarünü asha hiro müjünung. Ta abinü ihsa tsuzarü rüsenü likhang la, hütsüba tsuzarü khunü ihsa khyang tsü akünyang hiro jünung e konü, hiba yu choyo yula, khütang tsitsa ihsa te yonü lile. Hila ihsanü khode thalinü, nü chehcho wathra anyüh, ayung khüdu, hütsü pura puri tsü thing würünü, hütsüla, thraba sü, hütsüta Mosa atpa kheh liro, Mosa yo atpanü, hütsüta abi suro amütsa khüdu dikeh nyüsü, abinü hiba Mosa hi tsü khüta khümchonung, khüta rükunung konü, abinü adrongcheh amüla linü, arang dangkhidangnang, Tsingrangba te kihchinü hiba tsuzarünü müsuchoba ihsanü ngure. Hilanü chehcho hütsüla ting, chapter 2 verse 1 hütsüla ting müdhechi khangla. Arüh limih la, arüh yucho la, adela, adhrerü surocho ihsanü yukheh yuchiko, adhrerü surocho apüm tsüla kyüsehpehnung, müpsehnung, süsohkhangnung, konü, yangthsabanü, hütsüta züdenü müdhecho, hütsütade, hiba suro amütsa khüdula, kingkhang mülinü, hiba Mosa tsü, Moses hi tsü surocho ile, surocho, hütsüba bekhyah la, cho asang tashi, parü mümüdhesohba khangla, parü müngu yuchisohba khangla, atpanü, dangkhidangnangnü, rangnü, rang yobonü, abinü khakümnü, hütsüta Moses hi, Mosa hi tsü suro amütsa lanü, atsuthre khümchochoba, hiba atpa hi chah, hiba hi jiyi atsa, hiba tsuzarü khakümnung nengdang, lümlong atsa ko, abükyü chah ihsanü atingchehba tsü, hütsü lile, arangcho ko, Mosa atpanü, rangchonü, lunglümnü, hiba tsuzarü, müsanü, tsürülanü khümchonü, rochoba, zichehchoba, ngure ko hiba tsuzarü zichehba khangla, Israelrü michah adela Israelrüti, Egypt la, arüba la licho ko, hiba Mosa khunü, hütsüba, arüba lanü lichehnü, arüh khyang nyücheh hiro jüchoba. Hütsü yangchibade, atpanü, khütang müzanü nümüsucho khunü, hiba hi Mosa hi tsü, langnürü khüdu kangsohchoba ihsanü, azengtacho la khütang tsitsanü ngure. Hila chünyang azengtacho la, changkanü, achangkanü, achangka thsanü ronung. Chünyang azengtacho la khütang tsitsanü yonü liba tsü. Choyo mükyüpa anyüh ayung tharo la hütsüla tu yonü liro. Azarü khüdu abi wünung langla to, ko abinü hütsü lanü müzanung. Hütsü ihsa Sangtam yulanü hütsüta thranü lile, ihnü English lanü sü khinung. Direct your children unto the right path, and when they are older, they will not leave it. Hütsü. Khode arüh zirorünü, ihsanü ade atsa yoba, ihsanü ade atsa toba tsü, arüh khode zirorünü, hütsü tsü müpehjünung e, arüh lümla yobanung e, hütsü arühnü biba khangla arüh akang linung e, konü hütsüta yonü lile. Hütsüeko hila atpati ihsa apümnü choyo yudila mahkhang azengtacho baba tilanü khütang anyicheh ihsa khyang chünyang remind khüdu thsanyeba tsü ihsa tsuzarü nengdang responsibility amüla khyanung, ihsa nirü nengdang lümlong pehba atpa khüdu thsanung, khingkurü khüdu thsanung thsadale. Hila Proverbs 14 verse 1 la yoba tsü, abisa khingkurü lümlongnü kukhi külüpre ta amübisa khu hütsü thsangnyangre konü yonü lile. Nü athsangnyarü khingkurü thsarü, nü athsangnyarü atparü thsarü, o nü abisarü khingkurü thsaro. Azengtachonü khütang tsitsanü ihsa te yonü liba tsü. Ihsa khingkurü hi bisanü lisohnung shilüm. Bisanü licho khunü, lümlong zehnü licho khunü, hütsü ihsa kukhi tsü külüpchire konü ihsa te khütang tsitsanü yonü lile. Ko adesü shangnü ade mütozah Proverbs 12:4 la tingkhangla, nitpurü atsa tsü ani kuthri ta asha hiro jüba khingkurü tsü anirüla mütsa kyole konü yonü lile. Ihsa khingkurü khüdu, mahkhang ihsa atpa khüdu, nohlüm amüla khyonü ihsa kukhi külüpchinü, chünyang yunünü ihsa te yoba, mahkhang chünyang ihsa azengtacho la, baba dilanü ihsa te yonü liba tsü, ihsa Christian kukhi khüdu tsü lilila, lüpcho anüla shutsa la, külüpchinü linungba tsü, ihsa yo nohlüm lile, ihsa yo khemüling ko ihsa yo phamüling lile. Hütsüekonü, khüta, Hananü abi tsuzarü nümüsunü, abi first priority thsanü, abi tsurü tsü first priority thsanü, abinü nümüsucho. Hütsü kyonü ihsa khingkurüti atpati khütoi züro pümnü liro. Hütsü kyoba la ihsanü tsüta hanaro itsü ihsa tsuzarü nengdang lümlong pehnü dangkhidangnangnü nümüsunung ko tsingyu müsunung tsü atongde. Suro amütsa apüm la khümchonü lisohnung shilüm. Mosa atpanü hütsüta Mosa khümchocho roh-i tsü ihsanü ihsa khingkurüti ihsa atpatinü hütsü roh-i nohlüm khyükhang la atsau thsanung ko nü ko itsü kukhi la mütsa kyonü rüseba khingkurü khüdu mütsasohnung tanye akoh kuthri hiro jüba kukhi khüdu thsasohnung ko tsuzarü nengdang jingtrang asi külüprü khingkurü khüdu thsanung konü hiba yu khunü changdare. Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüsoh.